Hello friends, I hope apni khan sob bhal ase. Welcome to Auto Naga. Aji aina ase Auto Trust. Gari la stock kiman ase etu sob apni khan ke dikhai dibo. Gari la price khan sob negotiable ase. Apni khan gari khushi paise koile toh showroom te ahibo lagibo. Address toh moi description te dina ase. Gari la papers complete pai jabo. NOC online pai jabo. Etia moi apni khan ke gari dikhai dibo. Etu ase WagonR LXI variant, 2011 model ase, Assam number te. Apni khan sabo pare gari la front look. Etu ase gari la side look. Etia moi apni khan ke gari la interior toh dikhai dibo. Toh ena thakibo gari la interior. Apni khan ke rear seat bi dikhai dibo. Etu ase gari la rear look, WagonR LXI variant. 2011 model ase. Gari la asking price 2,65,000. Gari la price khan sob negotiable ase. Etu ase Alto K10 LXI variant, West Bengal number te. Gari la front look. 2011 model ase. Gari la interior toh enika thakibo. Gari la front seat. Rear seat toh enika thakibo. Etu ase gari la rear look, Alto K10 LXI variant. Gari la asking price 2,30,000. Alto 800 LX variant, 2014 model ase. To apni khan gari kina time te with registration pai jabo, Nagaland number te, red color te ase. Enika thakibo gari la side look. Gari la interior toh enika thakibo. Etu ase gari la rear seat. Etu ase gari la rear look, Alto 800 LX variant. Gari la asking price with registration 2,35,000. Bolero 2013 model ase, green color te. Assam number te ase gari toh. Apni khan sabo pare gari la front look. Enika ase gari la side look. Tyre bi notun ase. Apni khan ke gari la interior toh dikhai dibo. Enika thakibo gari la interior. Gari la front seat. Etu ase gari la rear seat. Apni khan video bhal lagi ase koile toh like kuri dibi, channel ke bi subscribe kuri dibi, aru sathi khan ke bi share kuri dibi. Etu ase gari la rear look. Gari la asking price 4,10,000. WagonR 2011 model with registration. To Nagaland number te registration pai jabo apni khan gari kina time te. Gari la front look. To side pa toh enika thakibo gari toh. Front te power window pai jabo. Enika ase gari la interior. Gari la front seat, rear seat. To pani gira to start hoi ase. Gari la asking price with registration 2,75,000. Alto 800 LXI variant. Etu gari bi with registration pabo, Nagaland number te. Gari la front look. Apni khan ke interior dikhai dibo. Eneka thakibo gari la interior. Etu ase gari la front seat, rear seat. Gari la asking price 2,65,000. Bolero ase 2010 model, Nagaland number te, black color te pabo. Gari la front look. Eneka thakibo gari la side look. Apni khan ke interior bi dikhai dibo. Eneka ase gari la interior. Seat cover khan black color te pabo. Gari la rear seat. Eneka thakibo gari la rear look. Gari la asking price 3,50,000. Etu ase Hyundai i20, 2010 model ase, Nagaland number te, white color te. Gari la front look. Apni khan ke side pa bi dikhai dibo. Four power window pai jabo. Eneka thakibo gari la interior. Gari la front seat. Rear seat bi eneka thakibo. Eneka thakibo gari la rear look. i20 Magna variant ase. Gari la asking price 2,40,000. Etu ase Maruti Suzuki Swift Dzire ZXI variant ase, 2015 model, silver color te pabo. Gari la side look. Apni khan ke interior bi dikhai dibo. Power window pai jabo. Eneka thakibo gari la interior. Gari la front seat, rear seat. Pani giri na start hoa karne olop taratari kuri ase. Eneka thakibo gari la rear look. 2015 model ase. Gari la asking price 4,80,000. Gari la price khan sob negotiable ase. Maruti 800 AC pabo etu gari te. Nagaland number te ase, 07, white color te. Gari la side look. Gari khan la condition toh bishi bhal dikhi ase. Apni khan interested ase koile toh showroom te ahibo lagibo. Address khan description te dina ase. Eneka thakibo gari la interior. Gari la front seat, rear seat eneka thakibo. Gari la rear look. 2010 model ase. Gari la asking price 1,50,000. Aru etu ase Tata Mobile. 2011 model ase. Gari la front look white color te ase. Gari la side look. Apni khan ke rear para dikhai dibo. NL 01 ase. Apni khan kunba interested ase koile toh showroom te visit kuribo lagibo. 2011 model, gari la asking price 2,70,000. Etu ase Gypsy Euro 2, gari la front look, white color te. Side pa toh eneka thakibo. To gari la condition khan toh bhal ase. Apni khan visit kurina gari sabo pare. Gari la asking price 3,75,000. Etu ase Alto LX variant, 2009 model ase. With registration pabo. To apni khan gari kina time te Nagaland number te registration toh takhan kurina di dibo. To gari la asking price 1,75,000. To apni khan Eeco la option bi pai jabo. Etu Eeco ase 2011 model. Gari la asking price 2,40,000. Renault Kwid la option bi pai jabo, 2018 model, Nagaland number te. Gari la asking price 2,40,000. To gari la price khan sob negotiable ase. Etu ase Alto LXI variant, 2011 model. Gari la asking price 1,75,000. Alto 800 LXI variant, Assam number te, 2014 model. Gari la asking price 2,60,000. Alto 2011 model, Assam number te ase. Gari la asking price 1,45,000. Alto LXI variant, 2011 model. Gari la asking price 2,10,000. Alto 800, 2016 model. Gari la asking price 2,75,000. Etu ase Alto LXI variant, 2009 model. Assam number te ase. Gari la asking price 1,70,000. Scorpio 2007 model ase. Gari la asking price 2,50,000. Hyundai i20 Magna variant, Assam number te ase, 2015 model. Gari la asking price 4,50,000. To friends, etu ase gari la details. Apni khan gari kinibole bisari ase koile toh Auto Trust te bi ahibo pare. Yate gari la option toh bishi ase. Video bhal lagise koile toh like kuri dibi, channel ke bi subscribe kuri dibi, aru sathi khan ke bi share kuri dibi. To next video te log kuribo. Thank you for watching the video. Take care. Bye bye.